الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. Watukufu wangalizi ikao ngamridungao harumwa ezipindi mbali na mbali ikao ndo rendo na uzitekeleza, assalamu alaikum. Leo inu ngarendo randise harumwa eshipindi shinu, rirenge fikira za saya ikao ngazendao na utekeleziwa no wandru ikao katsula wamwambiani ngwatundao midungano yahatru. Na leo rirenge harumwa mjimliso wafanyiwa, mtwalaa wafanyiwa ni wendji mafundi ikao ngwahusianao ne zinu ikao ndo rendo na uzitekeleza. Haukaya ze marji ikao ndo zarengwa harumwa ze fikira ikao ndo razitekeleze, pvo tsi zontsi ndzima. Apvo nge zinu fikira zalawa na wandru wendji zadja zadjimlisiwa harumwa nukta 10. Yapvo ngamdjo elewa ukaya zintsu zinu ngarendao na uonesa ila namna ikao ndo ya lazimu ridjibalie, hama nde heli ikao nde heli mpango wakantsi. Sha wadjau tsena, nde ze nyakati za pvasa, no mwendo wa pvasa, e namnadje wandru walazimu wadiriki emidungano ya baina hatru no wandru ikao ndo warengezao, zizingizao, haswa baina hatru no wandru washe. Iyo nde maana ikao harumwa ye nukta handa ikao ndo djoka uitekeleza pvanu, ngambo ka namlusana mwitsanganyiha pvadzima. Ani apvo mndru ngudjo djuzisa, wambo kakatsi pvadzima, ko si, mbali mane mana namlola pvangasi pvadzima, izo kweli. Sha omtsanganyiho pvadzima ukusudiwao pvanu, nde ila ukaya, haukaya umkinishiha. Mdrumshe na mdrumume, ngwao dahoni, ngwao salon wakantsi, sha eni mndru hakantsi mbali, ani ola hakantsi o mashariki, ola hakantsi o magharibi, ani harumwa ila, ula salon hao, walo pvala waotshe, wangaliao mathalani télé, ani naswamba ze, wakati wa pvasa. Apvo nge kusudiwao pvanu, ndo ukaya mke pvadzima, ani wakati mlo dahoni, mwangaliao e télé, yani mke pvadzima, ila kwa mnyamba ka, ani mndru yake karibu ne mwananya, mke karibu ne mwananya, hau rambe mserani, mkentsi pvadzima, ngamwangaliao e télé. Yani, iyo nde msomo wakandza utolwa pvanu, ani, ka izo, ngazitiao ula ukurubifu hakuu wahe emdrumshe ne mdrumume. Yani wakati walio hodahoni, mbuka, au haswa, ngarapvo hodahoni, uka, waduka, ani waduka pvadzima, tsanganyihe pvadzima, wakentsi pvadzima, wakentsi wakurubiani, wakentsi pvadzima. Ani ili makusudi yahe fikira inu. Ili wakentsi wa pvadzima, enamna wakurubiana, ngwangaliao, mathalani, e télé, ngwangaliao filmu, ngwangaliao, halafu wakati ula, harumwa zila zidjiriyo, wandru djo ka ngwabadilianao fikira, ula wananeze fikira kado zila wao, harumwa zila wangaliao. Oke, iyo nde nukta ndani, ikao ndo yalawa pvanu. Mwambia nuka leo, ngarirengao fikira 10 ikao zijimli zirengwa harumwa wataalamu wendji, sha yakao udja zijimlise, hafanya inu rambao ndo mjimliso, inu rambao résumé, halafu nge akamba ukaya, ndani, nda inu, ndo ukaya, mkurubiane wakati mlo pvadzima, hodahoni mkurubiane wakati kapvatsi ufanyo hazi ya pvasa. Ani ndo wakati mwakantsi ula salon, ikao ngamwangaliao e télé, ngamwangaliao, hau mathalani, mkinisha ka ngamwangaliao journal mathalani, yani ya usoma, gazeti, lidja pvala ngamwangaliao mkantsi pvadzima, ni mndru ngwangaliao mwananya pvala, mkantsi mndru kurubiana hakuu ngamwangaliao. Yani zinu ngazitiao pupa la ulauka wakati yaho udzima wahanyu. Ya pvili, ndo udoro ha pvadzima hwenda harumwa matembezi. Yani, wakati pvanu pvasa, mnganyi mko dahoni, sha wadjau tsena, ila itiao nvuu, ula beshelea la mdrume na mdrumshe, ndo udoro ha pvadzima hwenda harumwa matembezi. Kaka mwenda harumwa matembezi, leo inu mtso azimia uka ngamrohao, akana ila ramba ka pvanu, umdungano hatru, midungano hatru inu, ngandzao ndo na ndrongoo za nyumeni, pvadoka za nyumeni enu wakati. Yani, ngarijadidishao ndrongoo harumwa ne. Yani, rirohe harumwa ila wazungu wakwamba routine, ka, da ila, da pvala pvapvo, sha pvaki mna ndrongoo ko, ngonesa kamba dida. Apvo nge miongoni mwa izo, Ndo ukaya wandru warohe mbapvi, watembeyao, wende walaulie wandru, leo wandru azimie ukaya, ngarohao, rende ralaulie famiyi yahe mdrumshe, leo ngarohao, rende ralaulie ye famiyi yahe mdrumume, leo ngarohao, rende radungane pvadzima raone wa djamaa zatru, wandzani watru, walaulie, ribakishe mbapvi, hori hadisi ndasi nao. Iyo yo usaidia, yo tekeleza, yo tsongeza idjana mahaba baina ya weni utsanganyika pvadzima. Onge, izo ndizo ikao ndo rajimlisiwa, harumwa omjimliso ikao ndo rendao rahamba. Onge ramba ukaya, ndo ukaya, mdo sana mweroha pvadzima. Yaani, ukane wakati mdungane mrohe pvadzima, harumwa matembezi, harumwa daula uli wanu. Uka, yumkinisha mathala mengoro kozo ujisiza, kandwa roha dungane couple, ande wewe unarende hahe mwandzani watru fulani, leo katswangalia taarifa hunu dahoni ngatsingo, wazimia dera kezi ndasi na wandzani watru wao, wa djamaa zatru dahoni kentsi ndasi nao riangalie pvadzima ila taarifa habari, harumwa télé hau angalia sinema fulani, rike ula, ila nge umbia uka ula mkurubia rono wahanyu ula udjamaa sha wadja tsena baina hanyu ni uniululana, ngitriyao raghba na mahaba ya uka pvadzima hakuu hakuu. E nukta ya raru, ndo mrumio ye mawasiliano ya pvaha, he faida ya utamvu ye mahaba ya hanyu, omdungano wa hanyu. Pvala rikaronesa harumwa mpango wa pvira, ukaya, wandru washashize hakuu, ila ukaya, ukantsinda harumwa telefoni portable yaho ngao pvala, ngani dahoni sha, hama kamtsi pvadzima. Yapvo nge nde mana inu yakaonesa inu ukaya, omlo dahoni pvadzima, mkurubiane mkentsi kenga mwangaliao ila télé, nini sha, mkurubiane mwangalie. Yapvo mdru hamba pvi harumwa ila ukaya heni mdru adjivuru mbali, ngena ye telefoni yahe nguangalio, mdru ngo Facebook, tsidji ndo pvena ndawe. Iyo ndiyo yakakusudiwa pvanu harumwa pvala ka wakati ula. Apvo nge inu tsena, harumwa inu nukta ya raru inu pvanu, mwambo ka wi, ngaridjo djuwa urumia telefoni. Yaani, rumie eze ndrongoo zinu. Sha narizirumie, ha utria nvuu, e mahaba yahatru, ndami nawe mdrumshe na mdrumume. Ukaya, miongoni mwe ze faida zahayo, nde ukaya ngwairumiao, watrie nvuu, harumwa omidungano yahatru. Sha ikao ngwairumiao ha utria shaka harumwa emidungano yahatru, apvo ndo pvala kamba ka nazishashiziwa, raka ritsi kaya. Yaani, emana hindri. Yaani, ngedjo mkinishiha, kusudi ya mama nukta raru inu. Yaani, ngami hazini, ngami hazini, madamu pvahe nge hazini, mathalan, sha si karifanya hazi pvadzima ne mdru nge mbali. Yaani, yadjoka ndjema, hurumilia harumwa ndrongoo zindrwadjina, sha, mathalani, mlauliane, ngawe djo hazini ho, ngani, apvo izo dje iho, ça va, asi unu, alhamdulillah, yaani, mfanya na mahadisi baina hanyu, yaani, leo, ngamdjo djuwa urumia masuala na pvasa hanyu, sha yatrie nvuu, ila ndola. Sha itsidje ya zingamane ndola. Harumwa nge, mdru yarumie, harumwa e makswada yahe wahahe, yahe ni wahahe. Yaani, yapvo nge ndiyo yakakusudiwa harumwa e nukta raru pvanu, ukaya, mkane wakati, mrudi mrumie mawasiliano ya pvasa, yatrie nvuu e mahaba yahanyu nyoili. Yaani, leo, ngawe mahala fulani, ngawe hazini, ngawe ndziani, hau ndo uka mna ule mende msafara, ngwao, madamu ngo dahoni, hau mdzima ndani ngo dahoni, mdzima haroha, ende harumwa mashuhuli na ende ni, nge halitsa lera raha kadja ngomo hudja, harenge, kakutsupara, tsorenga ye, kakutsupara, mwewe yapvo ngaudje, tsorenga wandze mna phrase, mna jumla wa mirongo, wa humla ulia pvala, nde ufanya djenga, ino ngaudje, tsakosa zile watoto, simu no mashuhuli la, kadja hisa, nga, yapvo. Yaani, yo ndjema tsena, eka ngawe ne wakati pvala ngomwandzishiyo, mwone seheli, ambiance iliyo hula, yo, djau, djau, djau. C'est bon, ça. Yo tria, ndilika, bon, wahangu nge iho sha, ngonesheleo, wakati oi, kati nge hazina. Bon, nge yo nde makswada yakautsaha pvanu, ndo ukaya harumwa e nukta raru, harumwa mdjimliso ikao wafanyiwa radja wadjimlisao harumwa, kwa zinu fikira za rais, mwambia ni za rengwa mahala wendji, wandru wadja wadjimlisao, hawadjimlisa inu tsena kaya, idjoka ndjema, apvasa inu, eka ngarirumiao, e zana za mawasiliano za pvasa, e telefoni, sha rirumie ha utria nvuu, e mahaba. Yani, mana, nge hazini, mathalani. So, utsifanye jumla zindji. So, mwandzishi ya bana, mathalani, je t'aime. Yani, mna phrase, nge hazini, baba, nga mwandzishi ya, ngutsojo. Yetso fubari ya mbali. Wewe, ona wale, na jumla wala, ngutso fubari ya mbali. Kafutaki ke kakundjizana za sa. Nge, narirumie ye telefoni inu, apvasa apvo eka ngasi harumwa zama za mawasiliano haraka, sha rirumie ritriye nvuu emidungano yahatru ndasi no wahatru. Iyo ndi ya raru. Ya nne harumwa ze fikira ikao ndo zadjimlisiwa pvanu, nge ndo namba ukaya, namdorumia tsena hama ndo handziha, yani, na carte, yani, urumie, yani, inu zama za aswili wandru waka pvanu apvasa inu, o nkurubiano, harumwa mawasiliano ngo haraka haraka. Ngo haraka. Sha aswili ile izo zatsukaya, mndru djonesa harumwa maha ya mndru, mahaba ya mndru na mndru, hamwandzisha mna carte, kwanza mna carte, kwanza. Iyo ndo yaka kusudiwa pvanu, kwanza mna carte, hata pvasa, djomkishi, leo ngapvo inu, ya lavumbua, harumwa inu kutwala ro. Sha udja tsena djomkishiha, kaya, wandzi mna, mndru mna carte, ka mna carte ula, ngena mna fleri, mna carte ula, ngena mna picha wa roho, mathalani, ngena mna, halafu mfanye mna, mwandzishe mna phrase pvala. Ngono. Ngedjo mkisha umbaliye, lakini umbaliye pvala ngono dahoni, wende, umnika. Umnika, yani, yo tsena, yeye, eni ndzima nda yakobo ndze, ngena, ya, ola kaundani yadja kaunikiwa, kakicho, tso bade mdrume nde ufano waye tshe, sha pvanu ngarifanyanao, karizamba kwaya, وجعل بينكم مودة و mbadiliane ze ndjema zinu pia no ili, yapvo, yula yakawerewa, ngudjo santika, ola, pvanu, yakaino tsena, akadjuma uneshelea, harumwa ze ndrongoo ikao ndo rendelea mwizo. Pvwenge, pvanu harumwa ze nukutwa zinu, zinde ze nukutwa ikao apvasa inu nge lazimu wandru warizitekeleze, ili kutia nvuu emidungano ya kiapvasa tsena, ho wakati wa pvasa tsena. Yani, haukaya, zina siara kauzitoa pia, na sia muhimu ya udungana, sha wadja tsena, ngarandzo zidungane tsena no wakati. Sa harumwa omdungano wa mdrume na mdrumshe. Haizo, ngarifikiri ukaya ye fikira ya leo inu ikao ndo raitekeleza, inu fikira muhimu kabisa harumwa omdungano wahatru, ndasi no wandru ikao ndo radungana, apvo nge ho ula wakati, ngarijimlisao na mekaya, leo inu, riono nukutwa nne pvanu, harumwa nukutwa ikao zirengwa, harumwa ziyo mbali na mbali, zidja zijimlisiwa. Enamna inu, riono ula ukaya mdokana karibu na karibu, yani wakati mdo dahoni, riono ukaya nge lazimu mrumie zana za pvasa ili mwonesane mahaba yanyu sha mtsizirumie ha kinyume. Riono uka ufanye mna geste ukaya wandzi mna carte, ulona mna dessin wa cœur, ulona, yani, umtamani wakati, ulona mna fleur, yani, izo pia, hama leo namba ngazo zitie nvuu emahaba yahatru, no ndrosha hatru, no mlingano yahatru. Na Mungu ngudjero na nenda sinani, harumwa wakati wa saya, na fikira ya saya za ho mpango watru unu, hata siku na mpitsa wakati mwema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.